Helo, Yvonne dwi i. Dyn ni'n mynd i edrych ar Sylfaen Uned 4, taswn i'n gyfoethog. Dych chi'n cofio yn Uned 3, dysgwch chi baswn i'n? Wel, yn Uned 4, os ydych chi eisiau dweud if I were, neu if I were to, dyn ni'n defnyddio taswn i'n. Beth am ymarfer y patrwm? Bydda i'n dweud baswn i'n dod, enghraifft, a dych chi'n gorffen y frawddeg gyda taswn i'n gallu. Baswn i'n dod. Baswn i'n dod, taswn i'n gallu. Baswn i'n coginio. Baswn i'n coginio, taswn i'n gallu. Baswn i'n nofio. Baswn i'n nofio, taswn i'n gallu. Baswn i'n mynd ar wyliau. Baswn i'n mynd ar wyliau, taswn i'n gallu. Baswn i'n prynu car newydd. Baswn i'n prynu car newydd, taswn i'n gallu. Baswn i'n cysgu. Baswn i'n cysgu, taswn i'n gallu. Beth am y negyddol? Dyn ni'n dweud baswn i'n helpu, taswn i ddim yn gweithio, enghraifft. Gorffennwch y frawddeg gyda taswn i. Gyda taswn i ddim yn a'r gair sydd ar y sgrin. Baswn i'n helpu. Baswn i'n helpu, taswn i ddim yn chwarae pêl-droed. Baswn i'n coginio. Baswn i'n coginio, taswn i ddim yn glanhau. Baswn i'n mynd i'r parc. Baswn i'n mynd i'r parc, taswn i ddim yn gwylio'r teledu. Baswn i'n yfed coffi. Taswn i ddim yn mynd i gysgu. Baswn i'n seiclo. Baswn i'n seiclo, taswn i ddim yn cerdded. Da iawn. Cofiwch, mae'r ferf yn newid bob tro am bobl eraill. Dyma'r ffurfiau i gyd. Baswn i'n mynd, taswn i'n gallu. Basai ti'n mynd, tasai ti'n gallu. Basai e'n mynd, tasai e'n gallu. Basai hi'n mynd, tasai hi'n gallu. Basai ni'n mynd, tasai ni'n gallu. Basai chi'n mynd, tasai chi'n gallu. Basai nhw'n mynd, tasai nhw'n gallu. Mae patrwm arall hefyd yn yr uned hon. Dych chi'n cofio yn y presennol, mae car gyda fi? Wel, yn yr amser hwn, dyn ni'n dweud tasai car gyda fi. Enghraifft, tasai car gyda fi, baswn i'n gyrru i Lundain. Rhaid i chi newid y person, wrth gwrs, bob tro. Tasai amser gyda hi, basai hi'n mynd i'r gampfa. Tasai arian gyda nhw, basai nhw'n prynu tŷ newydd. Eich tro chi nawr. Ymatebwch i'r brawddegau. Respond to the sentences. Iawn. Tasai haearn smwddio gyda fi. Tasai haearn smwddio gyda fi, baswn i'n smwddio. Tasai arian gyda hi. Tasai arian gyda hi, basai hi'n prynu champagne.
Tasai car gyda fe. Tasai car gyda fe, basai e'n rhoi lift i ni. Tasai arian gyda ni, basai ni'n mynd i'r sinema. Tasai bwyd gyda nhw, basai nhw'n bwyta. Tasai ci gyda chi, tasai ci gyda chi, basai chi'n mynd am dro. Beth am ymarfer y patrwm eto? Atebwch y cwestiynau yn llawn. Beth fasech chi'n wneud tasai hi'n bwrw eira? Baswn i'n adeiladu dyn eira. Beth fasech chi'n wneud tasech chi'n 18 eto? Baswn i'n teithio'r byd. Beth fasech chi'n wneud tasech chi'n colli'ch pwrs neu waled? Baswn i'n mynd i swyddfa'r heddlu. Beth fasech chi'n wneud tasai dim car gyda chi? Baswn i'n ffonio tacsi. A dyna uned 4 Sylfaen. Diolch am wylio. Hwyl fawr.